Аспадым жардың шетін құлайма де. Ішпедім марықтан су ұлайма де. Қорқамын дос болуға жаман менен. Тар жерде ер тоқымын сұрайма де. Қыздар бол бол. Жігіт төлділ өтіп барат өмір қорғыр ақау арман дүние жалған халәуләйлем халәуләйлем жақсылар жақсымын деп айта алмайды жамандар жақсымын деп айқайлайды жүрген соң күнді көріп бауырыңда таулардың биіктігі байқалмайды қыздар бол бол жігіт төлді өтіп бара өмір қорғыр ақау арман дүние жалған халәуләйлем халәуләйлем жолықсаң біздің жақтың тентегіне өмірдің өкінбейді ау келтеңіне үйдегі жалғыз атын сойып беріп жүген ұстап қалады ау ертеңіне қыздар бол бол жігіт төлтіл өтіп барат өмір қорғыр ақау арман дүние жалған халәуләйлем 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 халәу Жақып Сыпатаев деген ұстазым бар, сол кісінің репертуарынан жақсы бір тағы бір терме орындап берейін. Өмір теңіз, біз балық, қабыл алыңыздар, тек қана сіздер үшін. Кәлима ғой момындар, Шайырдың сөзін аңдағын Өткен өмір өкініш Түлкі болаң алдағын Мәхәліне жет алмай Мен мін деген едейлер тістеумен өткін бармағын Кеудедегі ішіпін жан Аманат әу Алланың Өмір теңіз біз балық әзірейіл балықшы Қабамыз бір күн қармағын Өмір теңіз біз балық әзірейіл балықшы Қабамыз бір күн қармағын Бір дем әрей не бері Келмегендей боласың Ұрпағыңның қызығын Көрмегендей боласың Дүниеге көңілді бөлмегендей боласың Әз-әзілдің тіліне ермегендей боласың Айтып айтпай не керек бір қорымның сен дағы көбейтесін моласын Кеңейтесін жобасын
біле тұра осыны баяны жоқ жалғанның байыбына бармаймыз шала жансар сауат пен шариаттан сарнай ме Мысалып іс көрмеген судан да тұнық жандаймыз өтірік айтып ұрлық қып реті келсе алдаймыз Әлсіздерге әл бітсе, әл бермей кетер түбі деп түсетін торды қамдаймыз. Жаманды жаман деймізді, жақсының тілін алмаймыз. Өзіміз сондау қандаймыз. Жаманды жаман деймізді, жақсының тілін алмаймыз. Өзіміз сондау қандаймыз. Әділ айтқан сөз үшін Боламыз досты көрместей Ғайбаттаймыз өзгені Соңымыздан біздің де өсек аян ерместей Күніміз жоқ өткірген Болмасқа таяқ серместей Боламыз ау өлместей Өлместің суын іздеумен Талайдың талды өзегі, айласы жоқ ажалдың бізге де келер кезегі. Біз кеткен соң қалғандар пәленше жақсы жан еттеп екі талай елері. Біле тұра осыны біріңді бірің ғайбаттап күншілдік неге керегі. Біле тұра осыны біріңді бірің ғайбаттап күншілдік неге керек ей